Мерза, салам-маршалла ду шуьга, сан хьоме махкахой. 1991-чу шарахь иштта цӀера ваьлла нанас вина ваша, вайна цхьаъ бен воцу ваша вара сан, и лохуш долу хӀара 33 шо зама дӀа а йийлий. Тахана цхьа шо дара тхо цу ларан тӀаьхьа кхиъна, иштта цхьацца волу меттигаш толлуш, тӀаьххьара цуьнан адрес Калининградехь кара а дина, тахана и циге новкъа йолуш ю со, хьоме махкахой массаьрга. Дехар ду шу. Суна Деле диканиг деха. ГӀоза-маьрша нагахь санна сайга и цӀа валахь, и волу меттиг сайн каравахь. Иштта Деле диканиг доьхуш, со доӀа юкъе лацар.